Dan bermula mereka itu mengetahui oleh mereka itu bahwa yang didatang oleh mereka itu akannya itu maksiat. Ulaika jazaa'uhum maghfiratun. Bermula mereka-mereka itu, itu bermula permulasan mereka itu, itu maghfirah, pengampunan, min rabbihim, daripada Tuhan mereka itu. Wa jannah, dan merupakan dalam syurga. Tajri min tahtihal anhar, yang mengalir pada bawahnya syurga oleh sungai. Khalidina fiha, lagi yang kekal mereka itu dalamnya. Khalidin nyan halun muqaddaratun, hal yang ditakdirkan, hal keadaan yang kekal mereka itu dalamnya. Artinya, muqaddarinal khulud, artinya yang dikadarkan akan kekal fiha dalamnya. Iza dakhaluha, apabila masuk mereka itu akannya. Wa ni'ma ajrul amilin, dan dianya syurga sebaik-baik pahala yang beramal mereka itu. Nah, jadi nyan ureuëng nyang ka jipeubuet dosa, nah, peubuet-buet nyang keuji, zalim droe-droe, jiteupeue nyan dosa, ka roh jipeubuet. Kemudian dikembali kepada Allah, minta ampun. Hana peubuet lé. Nyan pengampunan bak Allah dan syurga. Nah, memang bèk salah muphom tu kan. Oh, nyang meunan, nyang peureulèe keu syurga, peubuet-buet zalim ilèe. Peubuet-buet keuji, nyan lakèe amphon ngon meurumpok syurga. Kon keu syarat meunan neupeugah kan. Kon keu syarat peubuet-buet keuji, peubuet-buet zalim, tobat ngon meurumpok syurga. Meunyoe ka roh peubuet. Ha, dak hana tapeubuet jeuet cit. Maksud hana tapeubuet buet zalim, ka ibadat keudroe tapeuham meurumpok, ka leubeh lom meurumpok. Ya, mandum ureuëng nyang ka lheueh zalim, ha, bak jitobat, meurumpok syurga. Ulôn ureuëng nyang hana zalim. Ha, kira-kira. Ha, di jiteupeue, tapi meunyoe hana jiteupeue, nyang peuminang, kabalah nyan hana jiteupeue di. Ha, pike meuzina nyan jeuet lah. Ha, bak beureukoh hana jiteupeue. Hana soe peugah. Ha, di balahé di hana ureuëng Islam, tapi hana ulama daerah. Hana soe peugah zina. Ha, bak meunan cit meumakheun ureuëng nyang batat bak Islam. Ibeuet na, tapi hana trok bidang nyan, bukan bidang nyan. Bak sabab na daerah. Lam donya nyoe na daerah saboh pemukiman, ya. Peue kheueh awaknyan hana jiteupeue hareuem zina, atau memang jiteupeue, tapi nyan zina nyan jianggap saboh buet nyang paleng göt awaknyan, kan. Nah, nyan jipeugah lé ureuëng lam pemukiman nyan, kan. Miseue trok ureuëng carông dari luwa, jak keunan, jak ceuramah, jak dakwah. Nyan teuk lheueh dakwah, nyan jipakèk ureuëng nyan di gampông nyan, jipakèk ipeuéh lam peurumoh. Nyan jisewa teuk supaya ngat ikot carông bak peurumoh. Nyan, lheueh nyan ka lheueh bak rumoh nyan. Jikalon lé rumoh nyang toe nyan, nyan meunyoe hana jipeubuet jih malèe jih. Nyan rumoh nyan ka lheueh geupinjam jagoe geutam. Geutanyoe hana malèe geupinjam lom. Nyan, bah nyan nyang geupeugah lé ureuëng teumieng nyang duek daerah apa na kheun, ateueh Buya kan. Mah jadi peugah gampông dah pun beurangkat keudeh je kan. Kapah that, kapah that beuna kan. Ya, baik kan. Jadi, nyan na, jadi peue kheueh hana jiteupeue awak nyan hareuem zina atau memang ka jeuet keu saboh adat, hana mungken jiubah lé kan. Ya, jadi nyang jeuet keu kesimpulan, nyoe nyang hana, nyang teupeue desya, ka jipeubuet, jitobat. Meunyoe hana jiteupeue sama sekali, berarti hana kira desya nyan. Nah, ya. Bi ta'atin. Sigöt-göt pahala, itulah amal pekerjaan mereka itu dengan taat. Hadzal ajru, ini pahala. Nah, wa nuzila fi Khuzaimah. في هزيمة أحد. Ya, diturunkan akan ayat pada Huzaimah, pada Huzaimah Uhud. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض. Ya, فانظروا كيف. Ya, Huzaimah nyan jikon nan ureuëng kan, kehancuran kan. Ya, diturunkan akan ayat pada kehancuran peperangan Uhud. قد خلت, sungguh lalu, ya, artinya مضت, sungguh lalu من قبلكم, daripada sebelum kamu, oleh sunnah-sunnah, artinya طرائق في الكفار, artinya jalan-jalan pada orang yang kafir. بإمهالهم, dengan sebab kelingahan mereka itu. Ya, ثم أخذهم, kemudian menyiksa ya Allah ke mereka itu. Nyan awai ka lheueh-lheueh na tu. Keu basa geutanyoe, bék kapeubuet keuzaliman dan buet nyang keuji hana katobat. Ka lheueh teujadi bak ureuëng awai-awai tu, nyang ka habéh reuloh nanggroe dum bak peubuet maksiet, geuseksa lé Allah. فسيروا أيها المؤمنون في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. Maka berjalanlah kamu, wahai orang-orang mukmin, dalam bumi. Perhatikan olehmu bagaimana kesudahan orang-orang yang dusta mereka itu. Nyang kajak, kan? Kajak ka eu, kan? Pakiban kesimpulan dudoe ureuëng nyang tuléh. Nah, teuma inoe hana payah tajak lé, kan? Iba bak geutanyoe, kan? Pat-pat nyang na reuloh nanggroe, imé rumoh geutanyoe nyang tatem eu, kan? Pat na longsor, kan? Pat na banjir, pat na gumpa, kan? Ipeuleumah bak geutanyoe. Ya, geutanyoe kadang-kadang takhém, kan? Kon biyo teuh. Nah, nyoe peue teujadi gumpa, lagée-lagée gumpa nyan bak geutanyoe, teujadi banjir, teujadi longsor, kon nyan tapike, kan? Ya, ban takhém, kan? Ya, ban. Awai nyan tapike lom. Peue sabab awaknyan sampai keujadian meunan. Kiban keuadaan ureuëng nanggroe nyan, kan, utai peubuet. Ya, jadi ngabai ureuëng tapeubuet tanyoe. Ya, artinya sesudah ureuëng nyang meudusta, meudusta Rasul, kan. Ya, آخر أمرهم من الهلاك. Artinya akhir urusan mereka itu daripada binasa. فلا تحزنوا لغلبتهم, maka jangan gundah kamu bagi kekerasan mereka itu. فأنا أمهلهم لوقتهم, maka bermula aku, kheun Allah, aku kutempo keu mereka itu bagi waktu mereka itu. Bék yo keu awaknyan kekerasan awaknyan. Iprogram inoe, iprogram udeh. Nyan, bah, bék tapike teuk nyoe hana lé Islam ka gadôh. Nyoe peugadôh Islam. Kon nyan, kan? Nyan, teuma peue keuh? Gohlom trok masa janji Allah. Nyan, trok masa janji, nyan geubalek laju. Nyan, ka hana trok program jih, kan? Nyan, nyan saban lagée ureuëng atrek moto keu tanyoe, na luwa likot. Tanyoe kaya teuh. Nyoe moto nyan ka jiatrek-atrek laju nyan rot lalu teuh. Padahai di ureuëng atrek bunoe ka lheueh na program jih. Kira-kira meulhèe meter teuh, dimaju teuma, kan. Nyan meunan jih, kan. Sabab lé Allah han geupeulheueh keubatilan jih, kan. Keubatilan teutap tinggai likot. Nah, teman-teman, geubiarkan siat gohlom trok watée. Nah, lagée ureuëng jak u blang, nah. Ureuëng jak u blang ka meulabô lagée kubeue, kan. Takon di tanyoe, ka paloe teungku nyan ka meulabô, peue han geuwoe jak manoe-manoe keudeh. Kon han geumanoe, gohlom trok watée geumanoe. Nyan gohlom trok poh 12. Karena mungkin manggé woe tiga meulabô, tiga woe jak manoe. Nyan jak lom u blang, meulabô lom, woe jak manoe lom. Hai jak-jak woe nah. Enteuk tawoe tiga, enteuk poh 12 uroe tamanoe. Nyan meunan watée droe jih kan. هذا القرآن, bermula ini, ini Quran. بيان للناس, itu peunyata bagi manusia. كلهم, tiap-tiap mereka itu. Nah, وهدى من الضلال, lagi menjadi petunjuk daripada sesat. Ureuëng nyang ka sesat, na meuho lé, geunyok lé Quran. Nyoe rot noe kajak. Nah, gadoh hai patéh. Nah, wa mau'izatul lil muttaqin. Lagi memberi pelajaran bagi ureuëng nyang takwa minhum daripada mereka itu. Ya. Batal, ya. Nah, ka Quran dah kheun hana yakin, ya. Jalan jalur dua hana yakin jih, ya. Ka lheueh peugah jalan diplah bak teungoh. Tanyoe jak rot wie. Na cit ureuëng hana yakin jak rot wie, beurot wie gob cit jak. Ya. Ya, poh-poh harah, kan? Ya, hana yakin cit nyang ka deuh nyan. Ya, ka deuh nyan. Nyang ka beutôi peraturan nyang ka deuh. Nyoe-nyoe tu kadang-kadang hana deuh ié, kan? Ya, mak ubeut maka han deuh. Ubeut sutrom nyoe kan. Ya, bak meunyoe ureuëng rayeuk sutrom, rayeuk deuh. Quran menjadi pelajaran bagi ureuëng nyang muttaqin, nyang takwa, minhum daripada mereka itu. Meunyoe ureuëng hana yo, nyan han jeuet keu pelajaran. Lagée tapeugah bunoe kan. Nyan jalan jalur dua, jih han jak rot wie droe, rot wie gob jak. Pakon jak rot wie gob? Hana yo jih. Hana yo teumupok, kan? Nyan jak laju jih. Nyan meunan. Jadi han jeuet keu pelajaran. Nah, wala tahinu, ai tadha'afu an qitalil kuffar, dan jangan kamu merasa lemah ketika itu. Nah, makna tahinu. Nyang makna droe hina, kan? Artinya, tadha'afu, jangan kamu merasa lemah daripada membunuh kafir. Wala tahzanu, dan jangan kamu merasa gundah, ala ma asabakum bi Uhud, di ateueh barang yang terkena kamu dengan peperangan Uhud. Wa antum a'launa, dan bahwa kamu itu orang yang tinggi, bi ghalabati alaihim, dengan kekerasan atas mereka itu, in kuntum mu'minina, jika adalah kamu itu orang mukmin, artinya mukmin hakkan. Nah, nyan bék gundah tu. Bék merasa hina, bék merasa gundah. Meunyoe kah ureuëng mukmin keu Allah, teutap tinggi. Ya, maka adak talo tinggi cit. Ya, maka. Ya. Tapi bu mukmin hakkan. Wa jawabuhu dalla alaihi majmu'u ma qablahu. Dan bermula jawabnya menunjuki di atasnya perhimpunan barang sebelumnya. Nyang jaweueb data ka u likot bunoe kan? Nyang jaweueb mandum. In yamsaskum, artinya yusibukum bi Uhudi qarhun. Jika terkena akan kamu, artinya terkena akan kamu dengan peperangan Uhud. Uta terkena qarhun oleh qarhun, oleh pedang, ka luka. Ya, ka kena. Deungon geupatah kaf qarhun, wa dhammiha jeuet dan geudhammah kaf qurhun, kan? Artinya jahdun min jarhi wa nahwihi. Artinya, ya, musibah daripada luka dan seumpamanya luka. Ya, miseue keunong kah bak ka prang Uhud, ka keunong peudeueng ika, ka luka. Nyang ka ingat laju, kan? Faqad massal qauma, ya, massal qaumu kufaru, qarhun mislahu. Maka sungguh terkena oleh kaum kafir, oleh luka miseue-Nya, bi Badrin dengan perang Badar. Ya, meunan kan? Meunyoe ka keunong kah lam kawan kah, ka keunong sidroe. Nyang bék gundah kheueh, ka ingat laju, ayoh gohlom prang Uhud, ka lheueh prang Badar, ka lheueh keunong awaknyan. Bék watée keunong awaknyan khém, watée keunong geutanyoe gundah nyang geubi meunan. Ka lheueh leubeh awai keunong gob. Nah, kan? Geutanyoe umpama jih, watée teunak lé gob na. Nyan bék bagaih that weueh teuh, peue jak teunak lôn. Ilôn kukheun keu gob hana, jak trok watée seumayang, kuat seumayang, nyan bah kan. Walaupun hana sah, jak keunan, ka jak teunak lôn lé gob. Nyan bék ilée tapike keu keunan. Pike uroe jih, nyan na teunak gob, kan. Nyan meunan, meunyoe na teunak gob uroe jih, ka wajar, kan. Ha, banyak le tanyoe teunak gob. Tanyoe sigoe tamubuet 10 goe, kan. Gob sigoe. Ya, meunan kan. Lagée batat aneuk kan. Lagée batat aneuk tanyoe, bék jak peugah bak gob nyan. Nyoe pat taduek tapeugah, rob han keumah sagai, sagam rob cukup batat. Tayue keunoe jak keudeh, tayue keudeh jak keudeh. Nyan meunyoe bak ureuëng carông, nyan bak peue nilai. Ha, nyang meunan, nyang keu meunan kah beutôi. Mah hana peugah bak tanyoe kan. Latih jih. Ha, bak tanyoe meunan cit. Watée batat aneuk miet kan. Batat aneuk cit. Nah, jak tanyong, tanyong bak ureueng tuha awai. Droeneuh tu'oh riwayat udép lôn lagèe yoh buet-buet lôn. Hai peue han kutu'oh teuma, kiban keuadaan lôn. Keuadaan kah hana jeuet tapeugah. Abéh bak aneuk lam sagoe kata dong, sai na parang bak jaroe keuh. Peue-peue nyang na abéh teubang mandum. Oh, ka beutôi meunan. Ka icok laka lé aneuk. Ya, jadi hana jeuet keu beungèh teuh kan. Ya, di ho. Maka dari tanyoe hana. Nyang pareksa aneuk jih. Kah teupat that dikeue. Maka di aneuk miet lôn cukôp tungang. Oh, nyan ata nèk keuh, ata ayah kah. Ayah kah cukôp juga. Jadi, hana ka cok laka kah, icok lé aneuk keuh, ya. Ka icok, ya, meunan jih. Jadi, ureueng gampông meunan jih, ya. Ya, geutanyoe meumaji. Miseue na lam kawan nèk geutanyoe, na nyang malém sidroe, na ulama. Nyang bak saboh masa eunteuk turun-murun tanyoe na sidroe nyang jeuet ulama eunteuk, paleng kureueng kan. Nyang bak jih, nyang han gadôh bibit nyan jih kan. Han gadôh. Nyang bak jih. Nyang keuh ka tateupeue meunan, hana jeuet keu gundah lé jih tu nah. Nyang hana gundah. Nah, brok akai ureueng inong, kan. Batat ureueng inong. Nyan 'oh taduek takhayal teuh. Nyang na bak jih awai na bak tanyoe, kan? Na prinsip bak jih, bak tanyoe pih na jih, awai na bak tanyoe. Sabab jih darah daging geutanyoe, nah, geupeugah lé Allah, ulèe rusok geutanyoe. Jadi, seusuai deungon droe ateueh geupeugah. Meunyoe gèt that jih, hana gèt tanyoe, ka keu musibah jih. Peurumoh teucukôp gèt akai, kan? Nyan, baik. Tanyoe ka hana gèt, ka musibah jih. Meunyoe gèt that geutanyoe, hana gèt jih, musibah geutanyoe. Nyang meunan geupeugah lé Allah hampir-hampir sama. Jih bèk musibah, tanyoe bèk musibah. Nyan, bah. Sama-sama. Cuma leubeh useuha ni kan. Leubeh, tapi brat geutanyoe kan. Brat tanyoe, kadang-kadang tanyoe eunteuk watèe taho tameudawa eunteuk ka lé jiék paleuet ateueh muka jih kan. Tapi jih hai jeuet lé geutanyoe. Hai jeuet. Cukup brat lam ateueh jih itu kan. Ya, dan nyan tingkat geutanyoe mantong geupeulahé lé Allah keu ureueng agam. Nyan saboh nikmat nyang paleng rayeuk, bèk tapike peulaén nyan, ya. Sangkira ureueng inong, kan? Keudroe teungku-teungku aneuk manyak keudroe. Darah lé ék, darah lé ié, kan? Ya, ban na kumpul lorong kumpul, ya. Ya, lé nyan na 15 uroe sigoe kali kuto teuh, kan? Ya, meunan. Jadi, nyan nikmat paleng rayeuk jih. Ya, baik jih. Lahé tanyoe lam golongan ureueng agam. Teuma pikeran, bèk pikeran ureueng inong. Geubri agam macam pikeran ureueng inong, nyan keumah jih. Ya, baik. Ya. Jadi, keusimpulan jih, 'oh ka keunong geutanyoe musibah, teuingat lé Allah. Ka ingat ka lheueh keunong gob reuji wakah. Ya, wa tilkal ayyamu nudawiluha. Dan demikianlah hari-hari kami bulak-balik akannya hari. Artinya, nusarrifuha bainan nas. Kami bulak-balik akannya antara manusia. Yauman, pada satu hari. Li farqatin, bagi kelompok. Wa yauman lil akhari, dan satu hari bagi yang lain. Peue geupeugah meunan? Liyata'idhu, supaya bahwa kamu mengambil pelajaran. Nyan lagèe inoe teukeudeh. Nyan bah. Inoe kan tiap keu ni tanyoe. Buleuen 12. Hai Teungku neumeudoa siat. Bubèk na ujeuen na. Ilôn uroe hamèh meukauri, meukawen aneuk miet, bèk teuh ujeuen. Keupeue tiep lakèe bèk ujeuen cit watèe ujeuen? Di buleuen 12 hana teupeu cit watèe ujeuen, peue talakèe bèk ujeuen? Peue tiep koh ngon Allah, ha? Allah di ka lheueh geuatô, ha? Geubi 6 buleuen khueng. Nyan keurija kah wak meukat éh. Meukat laju ikah 6 buleuen nyan. 6 buleuen geubi ujeuen. Nyan geubi raseuki keu watèe pisang goreng. Habéh lagot bada dong gara-gara leupie kan. Mampu diatô tanyoe teuma, di Allah ka lheueh geuatô keudroe kan. Jadi 6 buleuen keurija, 6 buleuen piôh hék kan. Bèk lorong seupôt keurija kan. Ya, bah, boleh tanyoe meukat éh buroe ban 12 buleuen. Peureulèe ureueng trok pisang goreng, beuujeuen ban 12 buleuen, kan? Meungoe peunang droe, kan? Nyang ka geuatô lé Allah meunan nyang göt. Ya, meunan, kan? Nyan ngat jeuet tacok pelajaran. Hal nyan, waliya'lamallahu alimadzuhur alladzina amanu. Dan supaya bahwa geuteupeue lé Allah, artinya teupeue lahé, teupeue batén jika geuteupeue. Supaya bahwa geuteupeue oleh Allah mereka-mereka yang beriman mereka itu, artinya akhlasu fi imanihim. Artinya yang bersih mereka itu pada iman mereka itu, min ghairihim, daripada laén mereka itu. Ngat geuteupeue soe nyang gleh, nyang gleh até. Ya, bak lahé, bak batén ka geuteupeue. Ya, meunan, keuneuk lahé. Soe nyang beureuséh iman, soe nyang hana beureuséh iman. Meunyoe ureuëng hana beureuséh, beungéh jih. Ya, meunan. Adak ulama-ulama geuteupeue cit, ka geuteupeue gaya Allah teupeue kan. Meuseu gaya geungieng-geungieng geutanyoe kan. Geungieng nyan beutôi tabiat geutanyoe kan. Ya, bah. Nyang ka lheueh geukheun lé gurée kamoe tadi kan. Kulati. Kulati Samalanga kan. Kamoe teungoh duek lhée keu geuhnyan. Alai kiban bak peugah-peugah, kheun Kulati. Nyan awak kah lhée keunan. Na laén-laén nyan. Laén prinsip. Nyan, nyoe di jih na. Nyang jih watée na peurumoh deungon ipoh peurumoh jih. Ya, nyang jih hai ipoh. Jadi, lé geuwoe teungku peugah lé kamoe, nyang peue peugah teungku. Bak geuteupeue tanyoe poh peurumoh. Meutameukawen gohlom. Jadi, óh watée lheueh meukawen mandum, meurumpok teuh, meupeugah-peugah teuh lom, peue beutôi nyang geupeugah lé teungku kheun, ikah na kapoh peurumoh, beutôi pih. Jadi, nyang geupeugah lé teungku ikah kapoh peurumoh, biet-biet na ipoh peurumoh. Budum ék ijaga, roh mupoh. Ya, walaupun teulah intu. Jadi, geutu'oh hi bak muka geutanyoe kan. Nyang keujeuet bèk that timang geuduek ngon ureueng. Muka kan, geutu'oh kan. Geutu'oh prinsip geutanyoe nyan kan. Ya, ka geutu'oh kan. Hai tanyoe tatu'oh cit, meunan tapeulajari, ya. Ya, nyan geukheun teupeue batén. Teupeue batén, teupeue lahé pajan, oh, keujadian. Oh, nyoe pih, ya. Ya, nyan lagèe peutarget nyoe meunan jih, ya. Ya, nyan di Allah, geutanyoe geuteupeue batén. Keuneuk kalon lahé pakriban. Ya, tika nyoe meunan. Ya, meunan jih. Alèh nyan, "Wa yattakhidha minkum syuhada'a," dan supaya mengambil daripada kamu akan syuhada, ya, kesaksian, "yukrimuhum bisyahadah," yang peumulia ya Allah akan mereka itu dengan syahadah. "Wallahu la yuhibbudz zalimin," dan beureulah Allah hana geucinta orang yang zalim. Soe nyang zalim nyan? Al-kafirin, artinya ureueng kafir. Peue makna hana geucinta? Yu'aqibahum, geuseksa ya Allah keu mereka itu. Wa ma yan'amu bihi 'alaihim, dan hana geubri nikmat deungon nyan ateueh mereka itu. Hana geubri nikmat. Teuma hana geubri nikmat, kiban seunang-seunang idup kan? Nyan istidraj. Nyan geucuba. Kon meucéh bak awaknyan, kan? Adak bak geutanyoe ureueng mukmin, na cit istidraj Allah. Nyan paleng bahaya nyan. Nyang keudeh ingat, kan? Nyan, kadang-kadang geutanyoe na tabeuet meumandi lam dayah. Meu'èh tingkat glah lhèe. Watèe tawoe, meujicôm jaroe teuh. Hana piôh-piôh com. Hana piôh-piôh com jaroe teuh. Nyang galak teuka bacut geutanyoe. Nya, ridak bunoe silapéh, pakèt silapéh teuh. Nyan istidraj Allah nyan. Ék cocok bak geutanyoe iduek. Nya, meunan jih. Meunyoe han cocok, beuyo teuh. Beuyo cubaan Allah. Istidraj rot ileumèe, istidraj rot harta, istidraj rot meugah. Nya, meunan jih. Ya. Wa yumahhisallahu alladzina amanu, dan supaya bahwa geusuci lé Allah mereka-mereka yang beriman. Makna yumahhisa, yutahhiruhum minadz dzunubi. Geupeugleh ya Allah keu mereka itu daripada dosa, bima yusibuhum, dengan barang yang terkena keu mereka itu, nyang geuba, jak bi bala teuma keu ureueng mukmin. Untuk geupeugleh dosa. Sabab geutanyoe tatobat han tatem, kan? Tatobat han jeuet, dan han tatem. Sayang lé Allah geutanyoe. Nyang geubri teuh bala. Jadi geubri bala nyan untuk geupeugleh dosa. Nyan sabab hana meusaboh bala nyang geubri lé Allah keu ureueng mukmin, melainkan geupeuamphon dosa ukuran bala nyan. Tidak tertusuk suatu duri pada kakinya, melainkan Allah geupeuamphon dosa ukuran tertusuk. Nyan kan, pada jak jalan. Ka teutôp aki teuh. Ubé ôk ureueng, ubé ujong jarông. Keunan aki nyan geupeuamphon dosa ukuran ubé Ubé tutôb ngon puréh ubé ujong jaroe bunoe. Nyan, bina miseue tiga tutôb. Geupeuamphon desya miseue 50 boh. Rayeuk lom tutôb, geupeuamphon 100 boh. Nyan, keujeuet ureuëng nyang ka muphom, teukhém geuh, han beungéh geuh. Bak geujak ka tutôb. Nyan kan. Alhamdulillah, ka geupeuamphon desya lôn lé Allah. Tapi bék tabloh sengaja, kan? Nyan jeuet. Ata eu papa nyang na ureuëng lom rumoh na labang-labang tajak plok ka tu. Nyan jeuet. Nyoe tapeugah, kan? Tapi ka keunong, nyan ka geupeuamphon desya lé Allah. Teungoh tajak u meuseujid, ya. Bak trok pintoe meuseujid tamu, pak itu ék cicak, itu ék cicém ateueh ulée teuh. Bék tateumeunak, kan? Bék tajak keu peue panitia, buka meuseujid peulara cicém. Kan na peulara cicém nyan, kan? Cicém macam droe ka itu ék ulée tanyoe, nyan geupeuamphon desya lé Allah, kan? Ya, bah. Kan na seujarah, kan? Na seujarah. Sidroe aneuk muda, na peukayan jih peuet boh, kan? Ka keu uroe Jumat ijak u meuseujid. Trok bak rauh, geuglue ateueh jalan dua rubah jih, beulabô bajée. Ibeudôh iwoe jak gantoe bajée. Na bajée lhée boh teuk. Hana lé gantoe ban lhée boh, kan? Gantoe saboh. Ijak lom, kan? Trok keunan rubah lom. Iwoe lom jak gantoe lom, saboh teuk, kan? Nyan, bah. Di gantoe ijak lom, rubah lom. Lhée goe ka rubah. Tapi hana jimeunak, kan? Anggra geutanyoe, abéh awak PU dah keunak. Kayu pibai peugah jalan rubah geutanyoe. Keuneuk rubah geutanyoe jih. Peugah keudroe geutanyoe hana tanoh jak, kan? Jiwoe lhée teuk, pakèk saboh teuk. Ijak lom, 'oh ban keuneuk rubah. Na ureuëng tuha krueng geudeugom. Nyan, bah, kan? Hana jadi rubah. Ka keuh tanyong soe droeneuh neubantu lôn. Lôn syaitan. Peuleumah, peuhi ureuëng tuha. Hong keupeue neubantu lôn teuma? Ah, deh keumbah rubah sabab lôn kujak meuseujid bék jeuet seumayang. Nyang ka na keuteupeue ka. Ka na keuteupeue ka. Maka kubantu. Rubah keuh nyang phon bunoe, geupeuamphon desya kah ka rubah. Hanya rubah keuh nyang keudua, geupeuamphon desya kah dan geupeuamphon desya ureuëng gampông nyoe. Rubah keuh nyang keulhée, geupeuamphon desya kah, geupeuamphon ureuëng gampông nyoe, geupeuamphon ureuëng saboh keucamatan. Nyoe meunyoe rubah keuh sigoe teuk, geupeuamphon ureuëng saboh kabupaten, nyang keujah geubri rubah keu lé. Ya, ya, kan? Oh, bai geupeue meunan, oh, ma pakon han rubah sigoe teuk, kan? Ya, ban amphon ureuëng saboh kabupaten, kan? Nyan meunyoe ureuëng gét akhlak, meunyoe ureuëng brok akhlak, untông pih hana rubah. Deh ka pih amphon desya-desya awak nyan. Tanyoe rubah jih amphon desya. Nyan ureuëng hana galak bantu gob, kan? Nyan keuban keuleubehan musibah, berarti kiban. Nyan, bah. Meunyoe meunan gét, gét teuma ureuëng tageujak, kamoe pok honda, kamoe pok moto, hana gét, kan? Pane gét kamoe pok ka birunyok, kan? Teutapi deungon musibah nyan hana sengaja geupeuamphon desya lé Allah, kan? Ya, tanyoe ka musibah. Ha, disayang. Ha, meunan kira-kira. Jadi, supaya tanyoe beuh teuh, mau geubri bala lé Allah, nyan keuneuk peugleh teuh. Ha, bah, kan? Oke. Ha, wa yamhaqa, ai yahlakul kafirina, dan geupeubinasa, ya Allah, ha, akan ureuëng kafé. Mana yamhaqu, yahliku. Ha, am, mana am bal. Bal hasibtum an tadkhulul jannata. Ha, bahkan menghitung mereka itu bahwa masuk mereka itu akan syurga. Bahkan di ureuëng kafé nyan ka geubinasa lé Allah mantong pike jih tamong syeuruga. Wa lam ya'lamillahu alladzina jahadu minkum. Padahal tidak geuteupeue lé Allah mereka-mereka yang berjihad daripada kamu. Alima zuhur, akan ileumèe nyang lahé. Nyan peugah. Nyang kureueng, nyang peunakheun nyang beungèh watèe musibah, ureueng nyang hana galak peubuet taat. Jianggab droe ya soe syeuruga, seudangkan geupeugah lé Allah, "Peue kaanggab droe ka soe syeuruga? Ilôn gohlom kuteupeue kah, na kajak lam prang, na ka ibadat, gohlom kuteupeue kiban cara kah tamong syeuruga." Nyan, wa ya'lamas sabirin. Dan geuteupeue ya Allah akan ureueng nyang saba. Nyang geuturi lom ureueng nyang saba. Fis syadaidi, pada kutika haru-hara, kan? Nyang korban banjir, korban gempa, kan? Nyan, bah, tanyoe hana saba, bah, toh hana saba. Na tatamon hareuta kah 20 thon, moto ka na meulhèe boh, honda na meupeuet boh, na hareuta laén lom. Geudong banjir, kan? Geudong banjir, malam, malam banjir. Ya, bah. Ngop honda saboh. Kon ngop saboh tika. Ya, bah. Singoh beungoh, ka jak peugah bak pemerintah ka deuh. Kiban di bupati hana geujok bantuan geutanyoe korban banjir. Hai 20 thon ka tasapat hareuta simalam geubri bala lé Allah. Ék ka deuh laju. Pakon han tapajoh batang kana ilèe. Nyan keuh hana saba. Igob meuyak jok di malèe. Peue yak jok teuma. Ipat mantong, galom habéh pajoh. 20 thon ka kubah. Nyan, bah, nyoe simalam baru geubri banjir lé Allah. Beutrok laju bantuan, kan? Nyan kon seurakah that nyoe. Ya. Kadang jak thon kota, kan? Jak thon kota. Ha, bah, meunyoe buleuen 12, pat tathon teuma. Tathon jithon lé awak keudè Aceh ka musibah banjir. Ya, bah, pat soe tathon, bak awak keudè blang, lé awak keudè blang pih banjir. Jadi, kon ka tameuthon-thon kan? Ya, bah tathon. Nyan peue? Nyoe korban banjir kamoe, di kamoe kampung blang. Di kamoe keudè, beuna kheun keudè blang pih hana kureueng cit. Hana kureueng cit banjir. Meunyoe kutiek keu ka, ka bèk katiek keu lôn, bukan katiek. Meunyoe ka keu keunoe bèk tiek, keudeh bèk tiek. Ka hana jadi lé, ka mandum musibah kan. Nyan kita sabar-sabar jih, mana peugah teuma kan. Ya, lagi ibadah Allah kan. Ya, wallahu a'lam bishawab. Tapi lôn na ijok.